This is the moment of truth. March 23 nü iba electionary mapa tenzüker mezüngbuba declaration sentong Mangmudong imtiba nung akadang asenok lokti yamai sendena imten den aser party workers den well wishers den külemi ajurutepa senden declaration sentong akadang tanü sentong ama ya ano May 4 anogo nung takok manung asenok ano külemi ajuruteptsü sarasadema Tsüngrem temoatsü leniba meshia atadi ni ta jembiba pongmang asangsang ataloka ano tanü asenok ajak tepela nung ajurutdaktsüba asoshi tamasa Tsüngrem tenüng asanger. Yangi temeim sentong lenir, Mr. Allen Imchen, aküm agüja aliba ojala alila, mezüngbuba tanü nungi tenzüka Honorable MLA elect Mr. Taochir I. Imchen, yangi asenok den tensema aliba party lenirtem, yangi asen lenir Mr. N. Bendang Jamir, PTA member, aser Senior Vice President, NPF Nagaland, külemi party nung central leaders tem, BJP nungi President-i anir, party workers tajungtem, AC nungi, aser kori dang BJP party workers tem, iba den külemi yangi asen tanü sentong moatsür Reverend Moatoshi Jamir, Councillor, MDPA, Mr. Kilang Zulu, Chief Agent, Koridang AC, Mangmudong Village Council, family members, aser well wishers. Tamasa, PTA party tenüng nung aser NPF party tenüng nung yangi asen lenir Honorable MLA elect Taochir nem tamasa congratulations agütsür. Iba den külemi iba pelaba temaitsü lemsatepa PTA party tenüng nung aser NPF Mokokchung Division tenüng nung naroka agi lemsatepner. Anungji Honorable MLA ba ken yagi arua lidaktsüner. Yamaji electionary maparen tenzüker nungi PTA party workers telok ana, BJP aser NPF central leaders tem aser asen elected members tem, Honorable Deputy Chief Minister of Nagaland, Mr. Y. Patton, ya anir legislators tem, BJP nungi, NPF nungi, shirisa asen PTA candidate takok angutsü asoshi iba tongpang tulu aji mapang tatsüka saka parnoki kanga dang bendanga agüja yariko asen legislators nema tenüng ateta taken taken dang mishaka parnok ajak dang kanga pelar. Iba den külemi ano asenok district level nungi BJP party workers, NPF, aji division office nungi aser AC level nung akokba tashi agi bendanga agüja shiri asen candidate asoshi yari tebuko nenok ajak dang NPF Mokokchung Division ajanga pelaba maneni lemsateper. Mapang tatsüka nung, yariteper ajunga, aji asentsü ajak ano yaritepogo, tanü aji tongtibang wadang ka tembangogo aser takok ma nung iba wadangji tembanger. Tang nungi tenzüka ano asen leniri anir kuri dang sanger asoshi wadang tulutiba ka tenzüktsüba lir. Mapang tatsüka dang nanga lir. Iba mapang tatsüka nung, tanü nungi tenzüka asen lenir asoshia joko cumulative record register lapoktsüa. Anungji, koma yaritepa arogo, asenoki, tang mapang tatsüka nungi, mapang tatsüka ita ishika aodang, ashia ama aji pai pa mangdang ataloktsü, nüburtem inyaktsü asoshia, aji pa mangdang tulu lir, nüburtem ya yamaji ano, pa den külemi taka amteper, shisatsü nung, kechi maparen südir, item ajunga nungji ano taka amer amteper külemi, kuri dang sanger asoshi, asen Aoli sanger asoshi, Naga nunger asoshi, ka küma longjemer, tangkoba imlaba dang nungi, tajungtiba votes numbers agi tanü kuri dang sangeri adoktsüogo. Taruba general election nungjibo ano 7,000 masü, 8,000 masü saka 10,000 plus agi pa ano yaria adokdaktsütsübaji asenok ajaki ano ka küma longjemer yaritepdi ni ta, iba o tatsüka jagi tepela lemsatepa congratulations shia, oa tema.